Kuas yam kws yog txiv Yahweh le, mej yuav tsum muab taag nrho rua txiv Yahweh. Qhov ntawd lub yog qhov kws 5.4. Yog le ntawd, yam kws peb muaj yog dlaab tsi? Hab koj zoo le leej twg? Tej nyaj txag huv nplaj teb nuav ces txhua dlaim nyaj ces yeej muaj yug tug huab tais lub ntsej muag nyob rau huv. Tab sis qhov kws koj qhov muag tsi pum, Yahweh txuj lug yeej qha tseeb nyob rau huv nuav tas Yahweh tsim koj tug tuab neeg kov, tug txiv neej quas yawg kov los yog tug quas puj kov, koj tug yam ntxwv zoo nkaus li Yahweh li ntag. Yog le hov ntawd nws txhais qha tas yam kws yog Xixas le muab taag nrho rua Xixas na, yam kws yog Yahweh le muab taag nrho rua Yahweh. Yog le ntawd peb txhua leej txhua tug kws peb paub txug qhov tseeb lawm, peb yuav tsum muab neej le rua neej, dlaab le rua dlaab, num tswv le rua num tswv, pej xeem le rua pej xeem. Peb yuav tsum paub muab huab tais le rua huab tais, tab sis peb yuav tsum paub muab Yahweh le rua Yahweh. Yahweh yog dlaab tsi? Yahweh le yog ib puas tsaav yam kws koj noj koj siv koj ua, hab koj tug kheej kws muaj tug yam ntxwv zoo li Yahweh, yog koj yuav tau muab tuab si rov rua Yahweh. Tsi tsim nyog koj yuav muab koj coj moog fij rua tej dlaab tej vaajtswv kws koj ntseeg. Yog le ntawd nws txuj lug yeej qha tseeb nyob rua huv Yakanas tshooj 6 nqai 43 rua 44. Yahshua kws yog peb tug Cawmseej tau qha has tas, mej tsi xob ywg ywg le kov, mej yeej tsi muaj ib tug yuav lug cuag tau kuv le, tsuas yog tug kws kuv Txiv coj leej twg lug, tes tug ntawd txhaj lug cuag tau kuv xwb. Lub sij hawm ntawd nws tau qha ntau heev rua cov tuab neeg kws naj nub caum nws hab nws cov thwj tim hab puab coob coob lawv nws. Ces puab ib txha ywg nws rua qhov nws has tas nws yog txuj kev, nws yog qhov tseeb, nws yog txuj sa. Moog ntawm nws txhaj le cuag Leej Txiv. Ces puab ywg nws has tas nws npab, nws vwm, nws yog ib tug tuab neeg dlaag, nws raug dlaab ntau yaam ywg nws, nws txhaj has le nuav has tas, mej yeej tsi muaj ib tug yuav lug cuag tau kuv le, tsuas yog kuv Txiv coj leej twg lug, tes tug ntawd txhaj lug cuag tau kuv xwb. Tseeb kawg le qhov nuav yog ib qho kws kuv ntseeg heev. Kwv tij, nim nuav yog kuv qha txug lub npe Yahweh, Yahshua rua koj rua mej, ces tsi cam pes mej yuav ywg ywg hab has le ub le nuav tas, tug xib fwb Ntsuab Vaaj ntawd nws tsi tau kawm ntawv, tsi tau kawm Bible College, tsi tau moog kawm sab sab lub, ces peb tsi ntseeg nws lossis yog lub npe Yahweh Yahshua xwb, yeej tsi tseem ceeb. Peb ntseeg peb tej vaajtswv tej nkauj luas huv lub nplaj teb nuav luas tuaj mus txug hnub txug hli es tsuas yuav has tas Yahweh txhaj yog tug tsim ntuj tsim teb, Yahshua txhaj yog tug tuag theej txhoj no, mas tsi txaus peb ntseeg, peb suav dlawg yuav tsi ntseeg nws le. Suav dlawg yeej ywg kuv ib yaam le thaum puab ywg Yahshua. Tab sis kuv los yeej has le Yahshua has tas mej tsi taag yuav ywg ywg le, yog kuv Txiv Yahweh hab kuv tug Cawmseej Yahshua tsi xaiv koj thaum kws koj tseem tsi tau nyob koj nam plaab lug mas, koj yuav ywg hab tsi ywg los koj yeej lug cuag tsi tau Yahshua, ces koj noog tsi tau cov lug kws kuv qha. Kuas mej leej twg yog tug kws Yahweh xaiv ca lug ua nws tuab neeg los yog lug ua nws miv nyuas, Yahshua xaiv mej yuav coj mus nyob rua lub ntuj tshab teb tshab teb chaws puas nyaj puas kub lawm tag, mas thaum koj nov kuv qha txug cov lug nuav, koj lub sab yuav tsum xeev plhawv hab koj yuav tig hlo rov qaab lug cuag Yahshua, ces Yahshua yuav zaam koj lub txiv, ces koj txhaj yuav tau mus nrug. Yog le ntawd peb suav dlawg yuav tau ua tuab zoo saib, es peb txhaj le paub has tas peb yuav npaaj le caag tag. 2 Kauleethaus tshooj 4 nqai 3 sa ua qha has tas, tsuas yog cov tuab neeg kws tab tom yuav puam tsuaj txog tsev noog txuj suv zoo kws peb qha. Yog lawm yeej muaj tseeb li ntawd tag. Nim no peb qha txuj suv zoo mas tuab neeg nplaj teb mas tawm tsaam luj heev li hab ntshai kawg li. Mathais tshooj 10 nqai 37 Yasua qha tas, tug kws noog nwg nam nwg txiv lug heev dlua le noog kuv lug, tug ntawd tsi tsim nyog ua kuv le thwj tim. Tug kws tsi kwv nwg tug ntoo ntsa teg nrug kuv moog, tug ntawd tsi tsim nyog ua kuv le thwj tim. Tug kws khuv xwm nwg txuj sa, tug ntawd nwg txuj sa yuav tu, kuas tug tsi khuv xwm nwg txuj sa, nwg ua kuv teg nuv, tug ntawd yuav tau txuj sa. Tseeb kawg li tas, yog has tas koj muab taag nrho koj txuj sa pub rua Yasua ces Yasua yuav muab taag nrho Yasua txuj sa pub rua koj. Es koj ua ib puas tsaav yaam es koj muab hlo rua nwg ces nwg yeej muab hlo nwg le rua koj hab. Kuas yog has tas koj khuv xwm es koj tsi qee ib nyuag qhov pub rua nwg le, kuv xaav has tas nwg yuav tsi qee rua koj hab. Ib qho tua yaam le kws thaum peb moog ua thab ham nyob thab tas nplees, muaj peb nam puj Moob tuaj muag zaub rua peb ua thab ham. Muaj ob nam puj aub zaub tuaj muag rua peb, nwg has tas, peb tas tais, koj luv me ntsis hab es peb tsi muaj dab tsi los kws koj ho ua pheej yig zog rua peb hab es peb nrug koj yuav. Nwg tas, yog tsi tau le has ces kuv yuav tsi muag le os.